Akagina, Baine mushwa abakagina, abagina bazira ngobe n'abagahe abakicwamba kya Rwantera, amamanzi abakagina risasa ngabo nubo bazara Aida. Bimbiro wanansi kanansi omugayo yonkiro omugahe owakaramuzi Stephen Rigirabwira omugina. Bimbiro wanansi kanansi omugayo yonkiro omugahe owakaramuzi Stephen Rigirabwira omugina. N'omwiho w'abashegi Aida baine ebitambara bya nyaburimi, abashegi nabo n'abagahe nubo bazara Jovia, Jovia Karamuzi oweishereti nyaburimi, Mugisha Nyamushoke, Mugume Dr. na Robert. Bimbiro wanansi kanansi omugayo yonkiro omugahe owakaramuzi Stephen Rigirabwira. Omwojo wa Kasondo wantambira nakuhereza ente mpuga y'enkungu nakikuraga. Timbwa kutura Karamuzi nakwendi. Nakuhereza ente mushamuzi kiro mazima mpereza ente Steve nakuhereza ente nakuhereza ente Karamuzi nakuhereza ente Kanasi nakuhereza ogundi omurundi nja kuhereza Kanasi nakuhereza. Aida nakuhente. Oije nkuhereza ente no. Nza kuhenda. Ati nakuhente. Abo mwihanga nakuhente. Steven nakuhente. Omugayo yonkiro omugahe owakaramuzi Stephen Rigirabwira omugina. Omugahero wanansi kanansi omugayo yonkiro omugahe owakaramuzi Stephen Rigirabwira omugina.